Men say only fools rush in. Sa akong palagi, sa tibuok 25 ka tuig nga kita nagpusa, nag-uban hangtod karon, nagpabilin gihapon ta nga lig-on. 25 na katuig, sukad nagkasaad ko sa altar, nga ikaw ra akong pilion. Daghan na tag nagian, kalipay, kasakit, kabuwang o kahilom, pero hangtod karon ikaw gihapon ang akong pilion. Video isulog sining-sining pag-usab uban sa akong paghugugma o pag-unong kanimo sa alang sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mati na mo ron? Kulba hinam. Kulba hinam. Padayon lang ko tos kinabuhi. Ano na eh? Salamat. Everyday I love you, mora na among sekreto. Dili lang ta kabana, ikaw ang akong partner sa kinabuhi, ang akong permi nga sandigan sa tanang panahon. A good provider, a good father, a good husband. Akong kusog ug ang akong tinuod nga balay. Salamat sa imong pagmahal ug walay sukod nga imong pagsabot. Pag nagtapok din na ang uban na saksi sa inyong duha tungod sa inyong nakabot na panahon sa inyong ika-25 katuig sa inyong pagiging. Ang matagusa bisan sa kapait, kalisod o sa bangmatang na mga imperfection sa inyong duha, pero nagpabiling gihapon mo intact sa inyong pamilya. Years ago, nagpromise ko nga higugmaon ka ug ikaw ra jud. And today, as we renew our vows, those promises still hold true. Karon atubangan sa atong pamilya ug sa higala ug sa Ginoo, akong usbon ang akong saad. Higugmaon tika sa tanan nakong mahimo, ampingan tika, dunggon tika ug sa respetuon hangtod sa katapusan. Bisan pa dili ako imong first love,
Kabaluman ang tanan na sa bungero ka. So, alam na, ang manok jud. Pero salig ko kay permi nimo istorya. Ako ra imong only love. Me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? Ikaw ra gihapon ang akong pilion. Uban sa katapusan sa akong kiliran, ko gusto magkatigulang, magkasakit, magkatawa o magpadayon hangtod sa hangtod. Ikaw ug ako, ato ang mga anak sa usa ka kinabuhi nga puno sa pag-ampo, pagmahal ug mga pangandoy ug ato ang gugma nga walay paglubad. How it's led to rest. Iling, Isulog kinumsing-sing pag-usap. isulot singsing pag-usap, Ibaan sa kong pagigugma. timaas o paghigugma, bagunong kanino, sa ngalan sa mahal, sa anak, at sa Espiritu Santo. Amen. There's a time for everyone if they only love. Gihigugma tika, gugma hangtod karon, og hangtod sa tanan nga maabot nga panahon. I look forward to more years of love, laughter, and adventure with you. I love you palagi, and I will choose you over and over. With all my heart, forever and always. Still I say, I do. Can you feel the love tonight? And it's where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? How it's led to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. It's enough to make kings and vagabonds